Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 57 kitab tangga pelajaran ibadah. Kemudian yang ketiga, daripada sembahyang sunat yang tiada disunatkan berjamaah. Yang ketiga adalah sembahyang duha. Waktunya mulai terangkat matahari sekedar lembing sampai gelincir matahari. Sekurang-kurangnya 2 rakaat dan sebanyak-banyaknya 8 rakaat. Tiap-tiap 2 rakaat disunatkan sekali salam. Yang bagus mengerjakannya kurang lebih jam 9 pagi. Nah, kemudian yang ketiga, sembahyang termasuk sembahyang sunat muakkadah, artinya sunat benar, adalah sembahyang duha. Nah, jadi sembahyang duha ini termasuk sembahyang yang dianjurkan benar. Nah, sembahyang duha ini ada ulama menyebut salatul duha salatul awwabin. Sembahyang duha itu adalah sembahyang al-awwabin, orang-orang yang menghadap Allah. Disebut namanya salatul awwabin. Nah, berarti kita memaham awabin itu ada 2. Ada sembahyang awabin itu disebut sembahyang sunat antara maghrib lawan isya. Ada yang menyebut itu namanya awabin. Nah, yang kedua, ada yang mengata sembahyang awabin itu adalah sembahyang duha. Nah, mengapa jadi disebut awabin? Awab itu artinya orang yang kembali kepada Allah, orang yang menghadap kepada Allah. Karena barangkalinya di antara kebanyakan kita orang awam, antara maghrib lawan isya itu barangkalinya kebanyakannya kita orang awam itu kebanyakannya di muka piring. Nggih, makan malam, makan sore kan ngarannya, atau makan malam ngarannya. Nah, ketika orang banyak di hadapan piring, lalu inya menghadap Allah, sembahyang antara maghrib isya, entah itu ba'diyah maghrib, entah itu sembahyang hajat, entah itu sembahyang taubat, entah itu sembahyang hadiah atau sembahyang yang lainnya, dikerjanya antara maghrib isya, maka disebut namanya salatul awwabin. Orang menghadapi makan, menghadapi minum, menghadapi piring, inya menghadapi Allah, maka disebut awwabin namanya. Yang kedua, sembahyang duha. Sembahyang duha mengapa disebut salatul awwabin? Karena barangkali orang, kebanyakan kita orang awam, waktu duha itu barangkali ada yang ke perumahan, ada yang ke pasar, ada yang ke kantor, ada yang ke toko, ada junang guring. Ma'amalakan tarikat bentatiyah. Orang tarikat samaniyah, inya tarikat bentatiyah, bentat. Nah, membentat ya, karena kan pundukan itu membentat. Nah, jadi ketika orang sibuk dengan pekerjaannya, inya kembali menghadap Allah, inya sembahyang duha, maka salatul duha disebut salatul awwabin. Nah, jadi ada ulama mengarti salatul duha itu salatul awwabin. Ada lagi diantaranya ulama menyebut salatul duha itu sadaqatul mafasil.
Sembahyang duha itu adalah mensadakahi cucupuan. Ini cucupuan nang lilipatan kita nih nah. Nggih mapasil. Nggih mapasil cucupuan. Jadi jer cucupuan di awak kita ini sejumlah hari setahun, yakni 360 cucupuan. Pian mun kada percaya hitung saurang. Nah ya kalau percaya di guru aja lah. Adinta ini cucupuan ngarannya lilipatan nih. Nah nya minta beri makani, nya minta sadakahi. Dinta tasbih sadakah, tahmid sadakah, takbir sadakah, tahlil sadakah, nya minta sadakahi. Nah seandainya kita kada pa amal, kada pa ibadah, ya kan, cukup mensadakahi cucupuan di awak kita ini, nang lilipatan nang di awak kita ini, ingsil nang di awak kita ini, cukup dengan sembahyang 2 rakaat sembahyang duha. Nah jadi mensadakahi cucupuan. Jadi sholatul duha adalah sadaqatul mafasil. Cucuk orang yang sembahyang duha itu insya Allah orang itu gagah aja orang. Ada guru-guru kita, masya Allah tabarakallah, di antaranya guru Muas, si dintu tuha mengajar ke Darussalam itu berjalan kakanakan tuh pundukan nang anum-anum ini tercicir. Nah si din pada gegembangan kakanakannya tercicirnya. Jadi orang sembahyang isyraq. Nah, sembahyang isyraq itu ulun lihat di kitab I'anah Talibin Fathul Mu'in, ulama berpendapat ada khilafiyah, ada yang berpendapat isyraq duha. Cuma jumhur ulama berpendapat isyraq itu termasuk sembahyang duha. Alhamdulillah nang kulir nah. Isyraq itu ya duha, alhamdulillah gitu nah. Kada lagi menggawi duha ya Allah, kan sudah isyraq. Nah, kalau orang ahli tasawuf mereka membedakan isyraq duha karena orang hendak membanyaki amal ibadah. Kalau kita hendak mensadikiti. Nah, nah jadi mensadakahi cucupuan, ingsil ini, supaya awak jangan ringkutan, supaya badan sehat. Oleh karena itu ujar ulama, sembahyang duha ini adalah sembahyang nang menyugihakan awak. Sembahyang nang menyugihakan awak adalah sembahyang duha. Nah di antara kasugihan awak adalah sihatul badan. Nggih, sihatul badan. Jadi sihat badan ini sugih ngarannya. Jadi sugih itu bukan berarti diartii semata-mata banyak berduit. Awak sihatnya sugih dah. Sugih dah. Biar banyak berharta, biar banyak makanan di kulkas. Cuma itihi banyak nang kada boleh. Bujur aja dapat kambing kurban berapa kilo umpama, kuponnya berapa buting. Cuma kedua nih juga. Nah, ma ingat nang dahulu aja jar. Artinya kan kada sugih itu liur tah. Dinta. Sekalipun daging banyak ulihi, cuma kedua nih memakan, berarti kada sugih ngarannya. Nah, dinta. Kalau orang susah, bujur kada harta banyak, kurang kambingnya lagi, kurang sapinya. Dinta. Liurnya, masya Allah. Jadi ada min plus hidup ini, ada kurang, ada lebih. Nah jadi nang kita sahib di antara menyugihkan badan, mensihatkan badan adalah sembahyang duha. Hendak sugih hati, kita ini kan murakab nih. Manusia ini Allah ciptakan murakab. Ada badan, ada rohani, ada jasmani, ada rohani. Mun hendak sugih hati, sihat hati, jangan tinggalkan sembahyang malam. Kita semalam belajar witir.
Salat witir. Salat witir itu sudah termasuk di dalam salatul lail. Cuma nang langkar itu witir-witir, tahajud gitu nah. Gitu. Oleh karena itu ulun paling senang sembahyang witir tuh digawi imbah isya. Supaya kina malam bangun menggawi sembahyang tahajud. Jadi kan witir-witir, tahajud gitu nah. Pinta. Sekalipun witir itu masuk aja ke dalam tahajud, yang penting menggawi witirnya setelah guring, maka disebut namanya sholat tahajud. Sembahyang hajat gin tengah malam tuh bangun guring, tahajud juga ngarannya. Pinta. Sekalipun sembahyang hajat, sembahyang taubat, tahajud juga ngarannya. Nah, dinta. Oleh karena itu musannif di sini kada menyebut sembahyang tahajud. Yang disebut adalah sembahyang witir, karena sembahyang witir adalah sembahyang qiyamul lail, sembahyang malam. Nah, dinta. Nah, cuma yang langkarnya itu kita bedakan nang kayak duha lawan isyraq juga. Jadi isyraq duha. Sekalipun di dalam sembahyang isyraq termasuk sembahyang duha. Jadi karena indah timbul fajar, syuruk, timbul matahari, kita gawi isyraq kaina 2 rakaat, kaina berjalan masa entah jam 9 kurang lebih atau jam berapa nang nyaman digawi, ya kah, gawi sembahyang duha. Wah, itu langkar tuh. Jadi duha isyraq. Nah, jadi ulun ulang, sembahyang malam mensihatkan hati, sembahyang duha mensihatkan badan, ya kan? Sembahyang duha itu menyugihakan dunia, sembahyang malam menyugihakan akhirat. Mudahan kita sugih dunia akhirat. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirat hasanah. Hasanah fid dunya salat duha, hasanah fil akhirat sembahyang malam. Nah, ini kesugihan kita nih. Nah, nyata dulu sugih hati. Nah, dinta. Nah, jadi ada yang mengarti salatul duha sadaqatul mafasil. Ada lagi ulama menyebut salatul duha tajlibur rizqa wal barakah fihi. Sembahyang duha itu menarik pintu rezeki dan keberkahan di dalam rezekinya. Nah, jadi sembahyang duha itu masya Allah, sembahyang duha itu jangan tinggalkan sembahyang duha. Kita kakanakan sekolahan, pundukan, nggih ada persetengah, umpama di sekolahan dari jam setengah 10 sampai jam 10 umpama, atau dari jam berapa, gunakan setengah jam per setengah itu sembahyang duha. Kamu salah pesantren kah, ya kah, ke masjid Al Karamah lah, ya kalah nagawi sembahyang duha. Jangan tinggalkan sembahyang duha. Sembahyang duha ini ibaratnya orang wayahin itu kayak emas lawan kayak tanah. Nah, pengarangnya tak investasi. Kan hendak juga bahasa wayahin ini investasi. Itu tak pundukan naik. Jadi waktu memondok, waktu jadi santri, jangan tinggalkan sembahyang duha. Biar aja kakawanan mami ayam membakso, biar aja kakawanan manahu menimpe perasa tengah, cocok pintol, seorang sembahyang duha. Cuma imbah duha hanya cocok pintol. 2 dapat ya, kalau kawan 1 aja kan. Jangan tinggalkan sembahyang duha, karena boleh jadi berkat nih, berkat sembahyang duha nang istiqomah nih, nang digawi selama memondok, selama di pesantren, barangkali kena boleh ke kampung, boleh ke masyarakat, ilmu berkah. Kawakah baca menakib, kawakah khutbah, kawakah mengajar, kawakah. Barangkali berkat itu. Cinta. Ulun pernah mengisi ceramah mun kada bulan Rajab, bulan Maulid,
Nggih, jadi yang membawa ini kepala sekolah daerah kita Martapura, ampah ke ujung ke kampung daerah Karang Intan sana, kada usah disambat benuanya. Nggih, ingin Karang Intan sudah selesai itu kecamatan. Jadi sidin berkisah Guru Anur. Alhamdulillah Guru Anur sekolahan kita ini bujur di kampung. Cuma anak didik kita banyak yang jadi, ada yang jadi abri, ada yang jadi polisi, ada yang jadi bidan, ada yang jadi perawat, ada yang jadi dokter guru ada yang jadi guru, ada juga. Jadi Pak berpikir ulun nih, berpikir di kampung alhamdulillah anak didik banyak yang jadi. Oh kayaknya guru satu kayaknya. Jadi ulun apa? Kami di sekolahan anak-anak didik itu kami wajibkan setiap hari sembahyang duha. Suruh ke musala dulu. Jadi prastangah itu istirahat itu ke musala, ambil air udu, sembahyang. Imba tuh benak belanja karena ngapa kasaraya. Nah berarti seakan-akan sembahyang duha ini kayak tanah. Sembahyang duha ini kayak emas, investasi, menjadikan seseorang itu kayaknya sukses. Imbah nang mendaftar ke apa? Tang terpilih tang orang ringan mudah aja orang. Nah barangkali berkat sembahyang duha. Jadi sekali lagi salatul duha tajlibur rizqa wal barakata fihi. Sembahyang duha itu menarik pintu rezeki dan menjadi keberkahan di dalam rezeki. Jadi jangan tinggalkan sembahyang duha. Hendak sihat badan, mensadakahi cucupuan supaya awak jangan ringkutan, jangan tinggalkan sembahyang duha. Nang mana-mana berusaha, nang mana-mana berdagang, nang mana-mana hendak murah rezeki, ya kah? Jangan tinggalkan sembahyang duha. Karena sembahyang duha menarik pintu rezeki. Kakanakan pundukan atau mahasiswa nang sekolah-sekolah supaya inya kaina sukses jadi PNS kah, jadi dokter kah, jadi apakah, jangan tinggalkan sembahyang duha. Nah barangkali itu jadi sarana memudahkan kabulnya cita-cita. Nah jadi sembahyang duha nih masya Allah. Nah nyata dulu sembahyang duha ini ada lagi salatul duha wasiyatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sembahyang duha ini sembahyang wasiatnya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad berwasiat kepada Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, jangan tinggalkan 3 perkara lah. Jangan tinggalkan 3 perkara. Ini wasiat aku ya Nabi. Jangan tinggalkan 3 perkara. Mengapa? 1, jangan setinggalkan sembahyang witir. Ya kan? Jangan tinggalkan sembahyang witir sebelum ikam guring. Sebelum ikam guring jangan tinggalkan sembahyang witir. Inilah dalil witir imbah Isa. Gitu tak. Cuma ada juga ulama RTI anu sembahyang witir sebelum guring, umpat sembahyang malam kayak sembahyang Nabi Daud. Karena Nabi Daud itu malam itu bangun umpama pukul 2, lalu sembahyang ibadah sampai pukul 4, lalu pukul 4 bawa guring setengah jam. Berarti witirnya tengah malam juga. Karena bangun sembahyang subuh segar kah? Apalagi mandi kan sudah guring. Munya kita belantak mulai pukul 1 sampai ke subuh, sembahyang tahajudnya khusyuk, sembahyang tahajudnya bagus, sembahyang subuhnya rijut mata. Nah itu nangarannya sunat bagus, wajib tadader ada bagus jadinya. Nah dinta. Jadi Rabiatul Adawiyah pun sidin mau umpati bangun malam nang kaya Nabi Daud alaihis salam. Jadi ada juga arti witir sebelum guring. Artinya guring, witir, guring karena bangun sembahyang fardu subuh. Ada nang arti sama itu. Alhasil 1 witir, 2 jangan tinggalkan 2 rakaat sembahyang duha. Wasiat Nabi nih.
Jangan tinggalkan sembahyang duha biar 2 rakaat. Abu Hurairah lah pasan lah, jangan tinggalkan. 2, 3. Yang ketiga, jangan tinggalkan puasa 3 hari dalam 1 bulan. 3 hari orang menyambat puasa putih. Puasa putih itu 13, 14, 15, kecuali bulan Zulhijjah, bulan haji ini nah. Karena bulan 13 tasyrik, hidup 13 tasyrik. Tasyrik itu kan 11, 12, 13. Nah berarti puasa putihnya kayaknya tandar ke 14, 14, 15, 16. Yang penting 3 hari dalam satu bulan. Jadi ada ibadah sembahyang, witir dengan duha, sugih akhirat lawan sugih dunia, sugih awak dengan sugih hati, ya kan? Nah, jangan tinggal nang 2 nih Abu Hurairah lah, sembahyang witir, sembahyang tahajud, sembahyang malam lawan sembahyang duha atau sembahyang isyraq. Jangan tinggalkan 2 gini. Sembahyang 2 buteng. 1 puasa. Jadi puasa sembahyang puasa. Keduanya ibadah fi'liyah, ibadah tarkiyah, ibadah badan, ibadah nafsu. Nah, sama itu. Nah, kita lihat pulang. Waktunya sembahyang duha mulai terangkat matahari. Ya kah, terangkat matahari. Terangkat matahari itu ya mulai timbul matahari. Jadi terangkat matahari itu seret waktu syuruk, waktu isyraq, waktu timbul matahari. Ini di dalam kitab Bajuri itu waktu tahrim itu 5. Waktu tahrim itu 5. Nggih. Kadu dianjurkan sembahyang sunat mutlak. Jangan sembahyang hadiah, jangan sembahyang hajat, jangan sembahyang taubat. Ya kah? Jangan sembahyang sunat mutlak. Yang pertama setelah sembahyang subuh. Jadi sembahyang subuh itu tidak dianjurkan sembahyang sunat mutlak. Kayak ini nih, kada ada sembahyang lah, ada sembahyang. Jangan sembahyang taubat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, jangan ke sembahyang subuh, luput sama sekali. Nah, 1. Yang kedua, ketika sedang timbul matahari, rahatan bubulatan matahari itu rahatan mencungol, rahatan terbit. Nah, itu termasuk waktu tahrim juga. 2 sudah. Jadi timbulakan matahari bubulatannya. Nah, di tanah. Timbulakan, jangan nang timbul. Nah, itu rahatan ngarannya itu tetap makruh tahrim. Bahkan ini nang tahrimnya luar biasa. 2. Yang ketiga istiwa. Istiwa itu barangkali 4 menit atau 5 menit sebelum azan zuhur, kecuali hari Jumat. Hari Jumat Masya Allah itu kadeda waktu istiwa. Itulah istimewanya hari Jumat. Mengapa ada riwayat tang hari Jumat itu jar api neraka tuh gurakannya berkurang. Selain Jumat, itu gurakan api neraka jahanam tuh mengguraknya luar biasa. Tang hari itu panas. Itu gambaran api neraka. Nah, istiwa namanya. 3 sudah. Yang keempat, imbah sembahyang asar. Ini waktu tahrim yang keempat. Yang kelima, rahatan tinggalan matahari di barat tenanan mata. Rahatan tinggalan. Tadi rahatan timbul, ini rahatan tinggalan ulang. Nah, ini tahrim benar ini nih. Waktu tahrim makruh tahrim benar nang ini nang rahatan timbul, rahatan tinggalam itu tak. Karena orang Majusi penyembah matahari, penyembah api, mereka sujud ke barat, mereka sujud ke timur ketika rahatan timbul matahari dan rahatan tinggalam matahari. Nabi kada kepingin menyerupai orang Majusi. Jadi itu hikmahnya. Jadi rahatan berarti 5. Nah, berarti punya sudah timbul matahari, syuruk namanya, maka isyraq namanya, syuruk namanya, maka boleh sembahyang duha.
boleh sembahyang duha dinten. Nah sambungannya pulang sekadar lembing. Ada kalau orang melimpar lembing, ada yang marti tumbak, kalau bahasa Arabnya ramhin, kadra ramhin, ya kan? Ada ulama memaham sekadar lembing itu apa? Sekadar lembing itu ujar ulama kadru ramhin itu kadru mitrin, sekadar 1 meter. 1 meter kita melihat tuh di sana di timur, kita lihat matahari itu dari dasar dari ufuknya itu naik sudah matahari itu sekira-kira 1 lembing 1 meter. Ada ulama yang lagi memaham 1 meter tuh kayak apa? Itu kan penglihatan mata. Ujar ulama ma'arti rubu'u sa'atin. Rubu'u sa'atin itu 1/4 jam. Rubu'u sa'ah 1/4 jam. 1/4 jam itu barangkali 15 menit. Ulama ma'arti 1 tumbak itu pi nazril ain, dengan pandangan mata. Ada ulama ma'arti rubu'u sa'atin 1/4 sa'ah, yakni 1/4 sa'ah itu berarti 15 menit. Itu namanya rubu'u sa'ah. Nah di putaran jam itu kan 1/4 itu 15 menit, 5 menit, 10 menit, 15 menit. Ada lagi ulama nang memaham sekedar tumbak itu. Ada ulama memaham naikakan 5 derajat. Nah kayak orang melihat bulan 5 derajat. Jadi dari ufuk timur tuh dari ufuk timur ingat timbul matahari, naikakan matahari itu 5 derajat. Ini ilmu falak nih. Nah, 1 derajat itu sama dengan 4 menit. 1 derajat sama dengan 4 menit. Berarti punya naik 5 derajat, 5 dikali 4, 5 kali 4 20 menit. 20 menit dari timbulnya matahari lah. Matahari itu timbul nah tahan sampai 20 menit. Jadi 20 menit itu ihtiyat, itu afik. Nah, jadi sama ini. Jadi sembahyang israk tah. Sembahyang israk itu kan 2 rakaat aja, kadeda israk 4 lah. Kalau sembahyang duha boleh 2, boleh 4, boleh 6, ya kan? Boleh 8. Sembahyang israk cuma 2 rakaat. Nah, jadi kalau kita melihat ada perbedaan waktu antara sembahyang israk dengan sembahyang duha, berarti sembahyang israk itu berbeda dengan duha. Jadi israk duha. Ulun pernah mendengar ceramah guru, ceramah guru. Jadi ujar guru itu sidin orang alim. Jadi ujar sidin timbul matahari itu sembahyang israk. Kaina ji sidin barangkali di jam 7 kurang lebih jam 7. Kalau israk jam berapa kita? Setengah 7-an kurang lebih lah. Punya kurang lebih itu ada salah tak? Setengah 7 kurang lebih kita sembahyang israk. Kita rata-rata guru-guru kita kuliah subuh nih mah israk jam itu. Jadi israk. Jadi jar guru kaina jam 7, kaina di situ mulai hanya sembahyang duha, kurang lebih di sini jam 7. Berarti punya kita hitung jam 7 berarti memang 20 menit dari timbul matahari tah. 20 menit yang 5 derajat tadi. Naiknya matahari itu dari ufuk timur tuh naik 5 derajat ke atas. 1 derajat itu ulun lihat di dalam ilmu falak
satu derajat itu sama dengan 4 menit. Jadi 4 menit tuh matahari itu punya 4 menit naiknya sederajat. Berarti punya 5 derajat berarti 20 menit karena 5 dikali 4. Nah, kan itu tah. 5 kali 4 20 menit. Jadi ada yang memadahkan 15 menit, ada yang memadahkan 20 menit. Jadi ada guru bahkan sidin habaib di sekolah sampai di luar negeri, bukan di Indonesia aja. Jadi ulun pernah hadir. Jadi jersidin sembahyang isyraq mulai timbul matahari. Yang penting jangan rahatan. Kalau rahatan tidak boleh. Itu makruh tahrim itu. Karena makruh tahrim itu 5. Ya kah? Imbah fardu subuh, rahatan timbul matahari, ketika istiwa tengah hari, kemudian ketika imbah sembahyang asar, kemudian ketika rahatan tinggalan matahari. Berarti selain itu kada makruh tahrim. Jadi bolehlah sembahyang isyraq imbah timbul matahari. Tuh kita sembahyang isyraq aja. Isyraq. Nah cuma kaina mun handak manduha anu di jam 7-an. Jam 7-an kena pian manduha sama itu supaya pian paham toh apabila mulai menduha. Cuma karena kita berhubung barangkali entah sibuk ada gawian apa, kita mengumpati pendapat isyraq iya duha. Lalu kita kada menduha lagi. Nah, cuma sudah isyraq tuh gin sugi sudah. Isyraq tuh sugi sudah. Sugi benar sebenarnya isyraq tuh. Dengarakan ulun nang hadir di sini, pian nang kuliah subuh nih lah. Anu jangan tinggalkan isyraq. Jangan tinggalkan isyraq. Sayangnya napa geran? Man shalla al-ghadata fi jama'atin. Siapa sembahyang subuh berjamaah, summa qa'adha, kemudian inya duduk, ia zukurullaha, inya ingat lawan Allah, termasuk majelis ilmu, mengingat ilmunya Allah, hatta syamsu, sampai timbul matahari. Nah timbul matahari anang sebigian tuh nah timbul matahari. Summa shalla rakaatain, kemudian inya sembahyang 2 rakaat. Kanat lahu kaajrati hajjatin wa umratin tamatin 3 kali. Inya dapat pahala seperti haji lawan umroh. Entah itu ifrat, entah itu tamattu, entah itu haji kiran, dapat inya pahala haji umroh. Nyamannya kita dapat padilah. Jadi nang hadir nang di sini seberataan, terutama diri ulun, jangan tinggalkan sembahyang isyraq. Pian mun kada be isyraq kada dapat pahala haji. Pian mun nya kada tinggal sembahyang isyraq kada dapat pahala umrah. Sayangnya Allah, sayangnya 2 rakaat guru batal wudu. Dinta berucap batal itu berarti kulir nah. Nya alasan kulir tuh 1000 alasannya. Dinta ulun hendak kaya anu ya. Nang iyanya kulir sebuting. Nah, dinta lalu diulah alasan. Jadi disayangi, jangan tertinggal sembahyang isyraq. Dinta. Jangan tinggal sembahyang isyraq. Sampai gelincir matahari, sekurang-kurangnya 2 rakaat, dan sebanyak-banyaknya 8 rakaat. Nah ini nang di kitab sini nih. Nah adapun ulun terdapat di kitab fikih lain itu jar aqalluha rakaatani, sekurang-kurang sembahyang duha 2 rakaat. Nggih. Wa awsatuha arba'u rakaatin, di tengah-tengah. Awsatuha tuh paling tengah. Ulun guru yang mengambil paling sedikit. Yuk silahkan 2 rakaat. Yang penting istiqomah. Sedikit istiqomah lebih bagus banyak cuma ampih. Nggih. Istiqomahnya itu yang luar biasa. Karena sedikit tambah sedikit banyak kayak nak. Banyak cuma kan menggawi lagi.
hukum sedikit ngarannya. Nah, awsatuha arba'u rakaatin, 4 rakaat. Dua. Yang ketiga, wa afdaluha, paling abdalnya, wa afdaluha, paling abdalnya samanu rakaatin, 8 rakaat. Ini di manaqib si sama 8 rakaat. Abdalu itu aktsaru sawaban indallah, paling banyak pahala di sisi Allah. Mengapa gerang? Karena Nabi kita Muhammad, riwayat Ummi Hani, ketika Fathul Makkah Nabi Muhammad sembahyang duha itu 8 rakaat. 8 rakaat. Nah, wa aktsaruha, ada yang berpendapat paling banyak sembahyang duha adalah 12 rakaat. Sintai asyarata rakaatan, 12 rakaat. Nah, dinta mudahan kau menggawi berataan. Amin. Anu belajar ya, belajar 2 dulu, istiqamah 2, barang di israk barang dulu. Karena belajar kena mulai jam 7 ke atas, jam 7 ke jam 8 ke jam 9 ke jam 10 ke jam 11 ke. Yang penting jangan ajan juhur lah. Ya kalau nang apa pian nyaman gitu nah. Diminta di kantor ada juga per setengah. Barangkali adalah sebelum juhur tuh umpama, nah setengah 12 umpama gawi sembahyang duha. Kakanakan setengah 10 gawi sembahyang duha. Inta punya usahakan gawi sembahyang duha. Nggih, ulun kan ngajar mulai pukul 9 sampai jam setengah 12. Ulun nang nyaman ulun sembahyang duha sebelum jam 9. Itu nyamannya ulun. Nah dintata nyamannya ulun sembahyang duha. Jadi jangan tinggalkan sembahyang duha 2 rakaat atau 4 rakaat. Yang abdalnya 8 rakaat, paling banyak 12 rakaat. Tiap-tiap 2 rakaat disunatkan sekali salam. Masna-masna nih, 2-2. Yang bagus mengerjakan kurang lebih jam 9 pagi. Ini sembahyang duha. Anu anak kambing tuh maunya dijapai, memberangat sudah panas. Nah, itu panas. Irtifa usamsi. Tetap Pak Ulan juga orang berita. Mengapa jam 9? Karena jam 9 itu 1/4 hari. Nya sembahyang duha itu abdalnya seperti pintangan asar. Karena asar itu kalau kita ulah asar itu entah itu 3:30 ya kah, atau itu jam 3 umpama nih lah, berarti sembahyang duha itu jam 9 atau 8:30 didetak bilang. Ini barangkali wit nih lah, wit waktu Indonesia timur. Kalau kita mau umpati Indonesia Barat, barangkali jam 8 tak? Jam 8 tak? Pinta. Biasanya ke Jakarta ke Surabaya lawan jam kita Banjar siapa? Sejam lah, sejam biasanya. Kada usah gin ke Jakarta nah, kita ke Kalteng aja nah. Nggih ke Kapuas, bujur. Ulun punya ke Kapuas, ulun be-6 sejam. Punya ke Banjar betuha bolang sejam. Didetak. Nah, didetak di Kalteng mau umpati WIB waktu Indonesia Barat. Nah, di waktu Indonesia Barat. Karena ulun melihat di peta, aneh asal nih. Jadi Indonesia dari Sabang sampai ke Merauke itu Indonesia itu sebenarnya tatak 2 tah, belah 2. Jadi Indonesia Barat dengan Indonesia Timur. Jadi Indonesia Barat itu Kalimantan, Sumatera, Pulau Jawa itu bahagian barat. Kalau bahagian timur tuh Sulawesi, nang gambar kak tuh Sulawesi lah, anu bubuhan Irian. Nah itu tuh daerah timur waktu Indonesia Timur, UIT namanya. Nah jadi punya
Kalteng Kalimantan Tengah maumpati WIB waktu Indonesia Barat itu betul. Karena asal peta Indonesia itu Kalimantan ini termasuk bagian barat dari Indonesia. Cuma ada pemekaran, rupanya pemekaran juga jam nih. Lalu ada WIB, ada WITA, ada WIB Indonesia Timur, Indonesia Tengah, Indonesia Barat. Nah, sama itu. Jadi barangkali kalau orang Kalteng membaca kitab tangga ibadah bukan jam 9 pagi, jam 8 pagi. Karena jam 9 kita di sini, orang di sana jam 8. Pintukah? Jam 8. Niatnya ku perbuat sembahyang duha 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usalli sunnatad duha rak'ataini lillahi ta'ala. Aku sembahyang sunat duha 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Guru surahnya batakun surah nih dinto. Surahnya nang bagus sembahyang duha rakaat pertama wasyamsi wadduha. Nah, ada hafal sudah? Wasyamsi wadduha. Dengan rakaat kedua surah wadduha. Nah, pas tak? Rakaat pertama wasyamsi wadduha dengan rakaat kedua wadduha wal laili idza saja. Jadi wasamsi dengan wadduha. Guru kada hafal. Qul ya lawan qul huwallah. Tahu wae ulan. Surah favorit. Ini kada dilajarin kayaknya. Yang penting asal menggawi ha. Jadi sekali lagi nih lah, jangan tinggalkan amal ibadah seandainya kita kada hafal surah. Jangan tinggalkan ibadah. Kita ini terkadang imbang mendengar wasamsi wadduha lawan wadduha lalu kada menduha. Aku juga dihafal aja. Jangan. Ada aja kuliah dengan qul huwallah. Nah, itu yang penting gawi sembahyang duha. Nah, jadi alhasil sembahyang duha ini adalah sembahyang nang menyugihakan kita. Bahkan ulun terdapat di dalam hadis itu ada di dalam surga itu babul jannah namanya babul duha. Jadi di surga tuh ada babul duha namanya. Kayak orang pemuasa ada namanya babur rayyan. Jadi ketujuh nang ayo sini babur rayyan. Babur rayyan ini surga PPIP nih. Sini ke sini. Siapa nang puasa? Din tujuh orang yang ketujuh sembahyang duha, inya kaina masuk surga ada lurung pintunya namanya babud duha. Jadi babud duha. Jadi orang yang istiqomah, yang mendawamkan sembahyang isyraq, garis miring sembahyang duha, istiqomah inya, orang itu insya Allah dipanggil masuk surga liwat namanya babud duha. Mudahan kita kawam amalkan. Amin. Sekalipun 2 rakaat nih lah, sekalipun isyraq pulang nah. Hanim apalagi sekalipun isyraq. Kita mau umpati jumhur, isyraq iya duha, duha iya isyraq. Sekalipun ulama lain berpendapat kayak Imam Ghazali, isyraq duha. Nang langkar tuh isyraq duha bang, supaya kita banyak beramal beribadah. Nah, kemudian yang keempat, sembahyang tahiyatul masjid selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salehah. Mudahan segala hajat dikabulkan Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana Namadha ya wasi'al karam. Ya Rabbi bil Mustafa اغفر لنا ما مضى يا واسع
Ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.